Lesegner, li an tou tan pe apel nou, li pe rapel nou, li pe atir nou, e so dezir seki nou kapav vinn ver li, e kot la nou proksimite avek li, se enn proksimite vreman extraordiner. E pou sela, atraver laparol de Die, Lesegner, li dir boukou de soz. Boukou de soz konsernan, sirtou kan li pe dir nou vinn ver li, retourn ver li, seki kelkepar ena bann kiksoz ki nou bizin delese, ena bann kiksoz ki nou bizin abandone. E nou, antan ki anfan de Die, nou kone ki kouma nou pe semine avek Lesegner, si souvan nou trouv ki ena enn bes dan nou zel, ena enn bes dan nou konsekrasion, ena enn bes dan, ebien, nou lavi de priyer, ena bes dan nou lavi de la meditasion de laparol. Se matin, kan mo pe dir ki nou retourn ver Lesegner, li inportan ki nou not sesi selon Ezai, le chapitre 55, dans le verset 7. Li dir: "Que le méchant abandonne sa voie, et l'homme d'iniquité ses pensées, qu'il retourne à l'Éternel, qui aura pitié de lui, à notre Dieu qui ne se lasse pas de pardonner, car mes pensées ne sont pas vos pensées, et vos voies ne sont pas mes voies, dit l'Éternel. Autant les cieux sont élevés au-dessus de la terre, autant mes voies sont élevées au-dessus de vos voies, et mes pensées au-dessus de vos pensées." Kan Bondie, li apros nou e li koz avek nou e demann nou pou abandonn, ebien, bann semin ki tortie, bann semin ki pa le semin ki li, li finn etabli pou nou, seki nou bizin fer parfwa e rebrous semin, la kot nou finn deles le semin ki e Kris, e nou finn esey pran enn semin ki prop a nou, e enn semin ki nou ki definir. Souvan, kan nou pa trouv ki Bondie li la e ki so lizie li lor nou, e ki ena bann kiksoz ki nou santi dan nou leker, ena bann mankman, se la kot nou bizin kapav repantir, retourn an aryer e repran semin ki bizin pran. E se matin, les mwa dir ki ena enn nivo de konsekrasion ki enn anfan de Die bizin ena. Ena enn nivo de zel ki, ebien, nou bizin ena. Ena set antouziasm ki touzour bizin prezan. E mo atann ki dan sa sezon de zenn la, nou kapav vinn regle par rapor a tou sela. E kone ki kan nou pe apros nou de Die, pep de Die, les mwa dir zot ki so lalimier pou vinn ankor pli briyan lor nou. Li inposib ki nou apros nou dife e ki nou pa, ebien, experimant lasaler. Li inposib ki nou retourn e ki nou apros nou pli pre avek Lesegner ki e set limier e ki nou pa pou trouv nou lalimier briye. E dayer, li fini etabli ki, ebien, nou finn vinn lalimier dimond. Alor, ki par rapor a tou seki nou pe dir la se matin, nou kapav redouble defor, lefor ki nou kone posib par Lesintespri ki akord nou lafors neseser. Ki Lesegner li beni nou e ki nou lapriyer li akse lor retour e apros nou de Die. Amen.